Hettohsah hin ve ho jouse nabonchauvin i Pakai Jesu Christa minin kalemna chibai kahin bol cheh uve. Pathen thu chomcha sharing ana neikhom kit u hitin, tunia isei diu chu ahile Pathen thutanna chungchang, judgment chungchang thu hi ina sei diu ahi. Hiche thu hi Christian khat hina a het dinga poimo tah khat, thilkhoh tah khat chu ahin ahi. Ahile nangin itobanga hiche chungchang hetna nanei am? Ahiloule Pathen thusei ho a kona itobang thuhilna najah kha am? Kicheh tah a nangman nahet hitam? Tuhin mi kom khat na seison ding hitale chun itobang lampangin nasei dem ti hi dohna kahin koi masat ahi. Alhangpi a dohna um thei chu, thutanna hi iti tengle um ding ham? Chule hoilai mun hi ding ham, leiset hi ding ham, van hi ding ham, ti ho hi thutanna chungchanga dohna um thei ho chu ahin. Ahile ina sei jing u, keltah le kellhem chu iti tengle kikhen ding ham, ti jong hi dohna poimo tah khat chu ahin ahi. Ahile tuhin dohna khat nasem u hitin, Pathen thutanna hi um hitam, um nailou ham? Ahiloule kipan hitam, kipan nailou ham? Aum naipoi, hung um ding ahi, iti uva ahile, mithi nikhoa thu kisei ho hi neokhat ithah vet diuva chu poimo tah khat chu ahin ahi. Hijeh a chu lungboina ho umlouna dingin judgment chungchang thu chomcha kahin hilchen ding hi alhungkeiyin nangai dingin Pakai minin kahin temin ahi. Pathen thutanna hi dan thumin akihomin ahi. Akhatna chu pre-advent judgment akitin, hiche chu Pakai Jesu Christa avel nina a leiset a mithengte puiya ahung masanga thutanna khat um ahin, abana millennial judgment akitin, hiche chu kum 1000 sunga thutanna khat um ding ahin, aban le executive judgment akitin, hiche chu suhmanga thutanna, achaina kheh kheh a michonse ho thutanna gotna kipehna ding chu ahitan ahi. Pre-advent judgment kati chu nanga dinga najah masat penna jong himai thei hintin, hijeng jongle ina hetthem diu chu Pakai Jesu Christa ahung kum masanga mithengte ho lah a ahung masanga hi thutanna khat um ahi. Hiche chu aumlouva ahile mitheng alah ding ho chu ipi ti dana thutanna um masa louva chu ahung kimoh lah jeng thei ding ham? Adih adihlou, mi pengthah ahi ahilou, ahiloule vangama dinga qualify ahi ahilou chu hetchet masat ngai ding ahi. Hiche chu akihetchet tengle bou Jesu Christa chun mithengte ho chu ahung pui ding, dalhah ding le lah ding ho chu abonchakeiya a list anei ngai ahi. Hiche Bible changa kona imu thei u chu ipi ham itile, Pathen insunga kona thutanna kipan ding ahitai ti pa hi mu thei ahi. English pao chun, "The time has come for judgment to begin in the house of God," atin. Hiche lai Bible changin asei, house of God ati, ahiloule Pathen insung ati chu koi ho asei nam itile Christian tahsan chate ho, amaho lah a hi Pathen thutanna hi kipan masa ding ahi. Ahile hiche Pathen thu kitanna chu itia kipan hitam iti ahile, kipan ding hitam hilouvin, itia kipan hitam iti ahile, 1844, 1844 kum a hi ana kipan ahitan ahi. Hiche 1844 a ahung kipat dan hi topic danga ana seinau hitin, hijeng jongle tunia chomcha iga het thei diu chu 1844 ahin Pakai Jesu Christa in hiche pre-advent judgment, ama hung masanga thutanna, mitheng ho thu atanna chu apan tan ahi. Hoilai muna abol ham itile hiche hi vana houbuh a thutanna apan ahitan ahi. Chule Revelation bung 22 chang 11, 12 na chu ivet na hile, keima hung vahchal ding kahitai. Chule mihem atoh dungjui cheh a tohman kapeh ding koisan aume, kakoma aume, atin. Hijeh a chu Pathen in ahung tengle hung vahchal ding kahitai ti chu, kahung tengle tohman ho chu kahin choi ding ahitai ti. Jesu Christa hung tengle itohman ho, ilallukhuh ho chu choi, aman ahin choi ding ahi ahile, koi chun ipi chu ijat asan, koi chun asan lou ding ham, koi chu vangam kai a, koi chu kai lou ding ham, ahiloule vangam kai ho chu koi chun lallukhuh hoi chu asan a, koi chun ahoilou chu asan ding ham ti ho chu aman abonchakeiya ahin hetchet jouva hi hung bep ahi. Hiche Pakai Jesu Christa ahung a hi mithengte ho hung kilah ding ahitan ahi. Hichea chu aman ahung a, nang atheng, nang atheng lou ati ding ahipon, abonchakeiya hi aman langa hi natoh jouse chung langa hin chai a, ahin chai jou jouva hi kahung ding ahitai. Hung vahchal ding kahitai. Tohman ho chu aumtai, ti ahile, Pakai Jesu Christan mi pengthah ho chu ahung kipui lei ding ahi jeh a chu. Revelation bung 22 chang 11, 12 na chun, hung vahchal ding kahi, chule mihem achon dungjui cheh a tohman pe ding kakoma koisa aume, atile, tohman chu eiho dinga koisa um ahin, ahung tengle hiche tohman ho chu Jesu Christan eiho ahin pe diu ahitan ahi. Achuti ahile, eiho chu ichungchang jouse hi kholchil ahitan, vangam kai ding ho jouse jong kholchil ahitan, chule tohman itobang isan diu ham ti ho jong chu abonchakei aman ahin kholchil a, abonchakei ahin suhfel a, ahin chai ahitan ahi. Chuchun ipi vetsah ham itile, ajouva Pakai Jesu Christa ahung masanga hi thutanna khat, Pathen insunga um ding, mi pengthah ho dinga thutanna khat hi aumtai ti hi hetthei ahi. Hiche thutanna hi 1844 kuma pat a che jinga, ama ahung kon chan gei, Pakai Jesu Christa leiset a ahung kum kon chan gei a hi, hiche thutanna hi um ding ahin ahi. Ahile, hiche thutanna hi koi thu kitan ham itile, vannoi leiset kisem til a pat a mi pengthah ho, athi tasa hen lang, ahing nalai ho hijongle, ama hung chan gei a ahing ho jouse, hiche jouse Christian hi a mi pengthah ho jouse hi athu kitan ding ahin. Chuchu itobanga kibol ding ham itile, tunia hi mi pengthah ahi vanga chu, akhon ni gei a ipan lhung ham, ipan lhum lou ham ti pa jong hi hung kive ding ahin, ichonsetna, ahiloule ipengthah jouva ile backslide kitna ho hihen lang, ale chonset ngaidamna ithumna ho hihen lang, Pathen ingaidamna ho hihen lang, hile, hiche tonsot a dinga preparation ineinau hi hoitah a kikholchil a, hiche dungjuia chu itoh dungjui uva chu reward jong ikigonpeh ahiuvin. Christian khat hi a backslide na thoudoh jou talou, hiche ho jouse jong chu peidoh a um ding hintin. Ahinla hiche backslide ho, Jesu Christa kengbula hung kitna ngaidam kithuma, hitobanga Christian hinkho hoitah a mangtou kit ho jong chu ngaidam achan dan u, them achan dan u hoitah a kholtoh a um ding ahin ahi. Hiche thutanna muna chu koi kon pan iti alah ham iti ahile, Daniel bung 7 chang 9 na a chun, kavet na ahile laltouna phabep ahung kidon, gollui khanglai a pat um jing pan touna alo tai, atin. Hiche la touna alo ahin, chang 10 na chu ivet kit, ivet peipei kit na ahile, thutanna in muna thutan din atou tan, chuin lekhabu jouse aphongdoh tauve, ati hin. Hiche lai muna hin thutanna muna tou chu Pa Pathen ahi ti chu hetdoh thei ahi. Ale hiche lai muna hin Pakai Jesu Christa hi eiho golpha pen, eiho lhatdoh pa chu, eiho dingin eisei champi uvin apangin, eiho dingin ukil in apangin, eiho dingin attorney, ahiloule judge, eiho dingin thutan in apangin ahi. Ajeh chu Bible in hitin aseiyin ahi. John bung 5 chang 22 na hin, Pa Pathen in Pakai Jesu Christa chu thutanna jouse ama khutna apedoh tan ahi, ati. Ale hiche lai thutanna muna angohtu le seisetu a pang, ahiloule mi hehse a pang chu koi ham itile Satan ahi tin Revelation bung 12 chang 9, chang 10 chun aseiyin ahi. Good news khat chu ipi ham itile, thutanna pang chu eiho langa pang Pakai Jesu Christa mama ahin, hijeh a chu ama hin mithengte ho favor a thu atan ahi. Daniel bung 7 chang 22 na chun asei chu kadei mama jingin, made in favor of the saint, atin. Hijeh a chu mithengte ho langa hi vangam ikei thei teitei na, them ichan thei teitei na diuva hi thu atan ahi, eiho langa pang pum ma, ama hin hiche na hi atoh ahi ti chu ihet diu ahi. Ahile hitobang thutanna chu um ta ahile, eiho dinga source of evidence chu ipi ding hitam? Eiho itahsa tah uva gache ngailou ding ham? Ahin Bible in hitin aseiyin ahi. Daniel bung 7 chang 10 na jouva kasimdoh chu, lekhabu ho akiphongdoh in ati ahile, hetthei khat um tan ahi. Chule Revelation bung 20 chang 12 na a jong chun hitin asei kit in ahi. mithi ho chu ana toh dungjui a lekhabu a kisung dungjui chun athu kitanpeh e, akiti in, hijeh a chu, chua kona imu thei u chu, eiho hi, i life record u hi um ahi. Vana vantil ho hin record abol jing ahi ti pen hi ihet diu. Eiho itahsa tah uva igache u ngai poi, hiche i document u chun thu asei ding ahitan ahi. Kona iche teng ahile, eiho jong i document u le evidence u tampi so ngai tabanga chu, hichea hi, vana jong hi eiho dinga record bu hoitah um ahi ti hi ina het diu kanom in ahi. Ipi dan chu kive a, i chung thu kitan ding ham, iti ahile, Bible mama na ve kit u hitin, James bung 2, Jacob, James hi Jacob jong akiti in, James bung 2 chang 12 na hin, "Will be judged by the law of liberty," ati in. Law of liberty akiti ahile, Pathen dan som kiseina ahi in, hiche Pathen dan thu som dungjuia hi eiho hi, i thu, i chung thu, i chungchang thu kitan ding ahi ti pa hi ihet diuva poimo tah chu ahin ahi. Hiche thutanna i document u chu iva avet teng ule, eiho details ho jouse, ihinkho ikilheh dan u, itaona man ho, chuteng tahle, ikisihna ho, Pathen henga ngaidam ichanna ho jouse abonchakei record um ding, thilpha thilse ibol ho jouse hi abonchakei details um soh kei ahitan ahi. Chule Ecclesiastes bung 12 chang 4 na jong chun, Pathen in thilpha kibol lang, thilse kibol lang, abonchakei thutanna muna hin puilut soh kei ding ahi, atin ahi. First John bung 3 chang 4 chun, dan thupeh palkeh hi chonset ahi, atin. Hijeh a chu, hiche Pathen dan thupeh som hi eiho thutanna a kimang ding ahi. Ahile, hiche pre-advent judgment iti uva hin, koi ho chun witness abol diu ham itile, Daniel bung 7 chang 10 na chun hitin asei in ahi. Angsunga chun asang som jat, sang som a tam ading uve, atin. Hiche vantil ho tampi ding ahiuve, mihem ho ahipouvin, hiche van ho hin witness, vana vantil ho hin witness abol u ahi, ti chu hiche lai a kona imudoh thei u ahiuve. Chule hiche jouse chu kholtoh a um jou teng ahile, Pakai Jesu Christa ahung phat le, tohman ho jouse chu abonchakei a hin choi ding, chuteng tahle vangam kai ding ho jouse, qualify ho jouse chu Pathen in vana apuitou ding, hiche thu chu ahin ahi. Hijeh a chu 1844 a pat Jesu Christa hung kon chan geiya hi, hiche pre-advent judgment, Jesu Christa ahung masanga thutanna hi phase khat um ding ahi. Hiche chu dan khat ahin, chule adan nina ahin, gangchal in nache u hitin. A phase nina thutanna hi, Pakai Jesu Christa mithengte ho alahtou jou tengle, kum 1000 vana um ding ahin, kum 1000 sunga hi, hiche thutanna hi um ding ahi. Hichea hi, Bible chang khat nache leu hen, First Corinthian bung 6, chang 2, chang 3 na chu ivet na hile, nanghon, mithengte hon, vannoi thu natan diu hi nahet lou ham? Abana sei kit in, nanghon, vantil ho thu nasan jong natan diu nahet lou ham? Atin, vantil ti chu vantil gilou ho Satan ho thu ati ahin. Ahile hichea chu eihon, hiche lai muna hi, leiset a thutan ding hipouvin, van ilhun teng ule kum 1000 na chu, hiche vannoi thu itan diu ti chu michonse ho jouse thu jong itan diu, chuteng tahle Satan vantil gilou ho, engse ho, amaho vangam kailou ho jouse thu itan diu. Hichea chu achan diu dol cheh ho jong, thu kitanpi ding, kitetuhpi ding ahin ahi. John in amu kitna jong hin, Revelation bung 20 chang 4 na jong hin, hichea chun laltouna tampi amu in, chule achunga tou ho chu thutanna apedoh tauve, atin. Achuti ahile, hiche lai touna a tou mihem ho chun thu atan u ahin, vannoi thu le, hichea, vannoi thu hihen lang Satan ho thu hijongle abonchakei achan diu dol thu kitanpi ahi. Chule hiche lai muna hi van ahitan, vana kum 1000 ahitai ti chu iheimil lou diu hintin. Hiche sunga hi mi khat bang chun, hitobang jong hi um nalaiyin, mi khat bang chun, acha khat chu mi khat in athapeh ta chu. Ahivanga hiche acha, athipa chu vana la mu talou. Ahivanga atolthatpa chu vangam hung kai thei hin, hiche tolthatpa chu vana mu ta ahile, hichea chu aman complain iti anei da ding ham ti chu het thei ding ahi. Chule, Bible a jong hi gave leu chun, solchah Paul toh Stephen case a jong hi, Stephen hi, songa kiseplih ahin, Christian ahi jeh a songa kiseplih masapen ahin. Ahile hichea aman amu chu solchah Paul mi pengthah lou pa chu amu ahin. Ama solchah Paul ho chu athat lamkai ahin. Ahile vangam a hi amani kimuto ding hi ga ngaito le chun Stephen dinga chu lungdon um tah hiding ahin. Ajeh chu hiche tolthat ho le mi phalou ho chu aman ahin lai chu expect chu meidil expect pi ding ahin. Ahinla hiche lai mun a chun solchah Paul hin akhoh le lallukhuh Stephen sanga sangjo le hoijo, pahjo akikhuh maithei nalai hin. Hiche chu Stephen dinga hi lungdon um tah jong hi maithei hi. Hiche tobang case tamtah chu um ding hin. Vangam a kai dinga naginchat lou tampi hung kai ding hin. Pastor tampi naginchat tahtah la, ama kona pengthahna namuna ho jong chu hung kai theilou dinmun a jong um thei hi. Hiche tobang chu ahi teng le Pathen thutanna hi dih mong hi dih o, dihlou hi dih o ti jong hi nangin kholgilna thei, kholchenna ding chance nanei ding ahi. Hijeh chun Pathen thu hi, Pathen hi thutan dih jeh le ngailut Pathen ahi dan pa hi nangin kholchilna thei ding tha nanei hi. Hiche sunga chu, hichea chu nangman nakholchil teng ahile vangam ahung kailouna le ahung kaina reason ho jouse hi kicheh tah a namu ding. Hiche evidence ho jouse namu teng le, o, Pathen thutan hi adih e ti pa chu nangin jong lunglhaisel a nasan thei ding. Hiche phat chu kum 1000 sunga chu um ding ahin ahi. Hijeh a chu Pathen chu adih a thutan pa ahi ti chu mihem jousen jong kimu ding ahin ahi. Hiche chu kum 1000 sunga thutanna um ding dol chu ahin ahi. Ahile tua hi a phase thumna dinga, athumna dinga judgment hi Pathen thutanna hi itobanga um am ti hi ihin vet kit diu hitan chomcha a. A phase thumna hi tijat um tah, hoise tah chu hung hi ding ahitan ahi. Ipi jeh ham tile hiche phase thumna hi mithengte hon athutansa ho chu, hichea chu a result hung kiphongdoh ding ahitan, koi ho chung ham itile, mi pengthah lou ho jouse, meidil lut ho jouse dinga chu hung kiphongdoh ding ahitan ahi. Chuchu itih teng le um ding ham itile, kum 1000 lenggam chu vana um intin, kum 1000 akichai teng le, hiche Jerusalem deitah le khopi thenga cheng mi ho jouse le vantil ho jouse Pathen jeng tah jong chu hiche leiset muthim deldul a kidalhasa muna chun hung kitollha intin, hiche lai muna chu Pakai Jesu Christan Zion molsang chu ahin chot ding ahitan ahi. Ahile, hiche chu Zechariah bung 14 chang 4, chang 10 na hi isim thei u hintin, hiche lai muna chu Jerusalem thah hung kumlha iti pen u Revelation bung 21 chang 2 na imu u. Hiche New Jerusalem, Holy City iti pen u chu vana kona hung kumlha iti pen u chu ahitan, vana kona mithengte ho toh chun ahung kumlha in, ahile hiche lai muna chun leiset chunga chun akinga tan. Hiche akinga chun thil nasatah khat hung soh tan ahi. Revelation bung 20 chang 7 chang 8 chu ivet na hile, Satan hin, Satan kasei masangin, Jesu Christa le hiche khopi thenga hung lhah toh kilhona chu thokit nina um ding ahitan. Hiche thokit nina chu mitheng lou ho jouse, michonse ho jouse, vangam kai lou jouse ho dinga chu thokitna ahitan. Amaho chu themmo changa hung thoudoh ding ho chu ahitauvin ahi. Amaho hung thoudoh teng ule thil nasatah um ding ahi. Hiche thokit nina um toh lhona chu michonse ho jouse chu hung thoudoh teng ule Pakai Jesu Christa mel chu abonchakei ahin vet diu. Hichea chu Pakai Jesu ahin mu teng uva ahile amaho hin ama chonsetna chu ahin kimu diu ahitan ahi. Amaho mit changtah a chu achonsetna ho jouse, gospel reject abolna ho jouse, Pathen thu asan louna ho jouse, achonsetna ho jouse. Chuteng tahle, mi pengthahsa khat jong chu ipi jeh a ama chu vangam hung kai lou hitam, hoilai muna chu lhu hitam, hoilai muna chu kithoudoh lou ham ti ho jouse chu ahin kimu cheh diu ahitan ahi. Hichea chu, hiche lai chu amaho dinga thupi tanna nikho chu ahitan ahi. Pakai Jesu Christan hiche nikho le chun laltouna kang chunga touva thu atan ding. Hiche nikho chu amaho dinga thu kitan achai nikho ahitan, Pakai Jesu Christan laltouna kang chunga diu jeju a touva hitobanga chu amaho thu chu kitan ding ahitan ahi. Mi jousen achonsetnau kimu teng uva ahile, o, kei hi kalhing e, ati nana theilou diu. Pakai Jesu Christa thutanna chu adih tangei e, ati diu ahi. Hichea hin, Rome bung 14 chang 11, 12 na chu ivet na hile, khup jouse, chuni tengle khup jouse dilsun ding, lei jousen aphon diu ahi. Amaho chonchan jouse, amaho umchan jouse chu Pathen henga hiche nikho le chun aphondoh diu ahi. Aphondoh diu chu ipi ham itile, Pakai, nathutan jeh hi adih e. Keima hi hiche lai muna hung lhung dinga chu lhinglou mong chu kahi, tunia kachan ding hi kachan dia lom ahi tia Pathen thutan dih jeh chu amahon aphondoh kit diu ahin. Akhum u dilsun tin, alei uvin, tia chonset nau le Pathen adih jeh chu aphondoh diu ahi. Hitia chu aum jing lai uvin Satan hin miho chu hin lhem kit in tin, michonse ho jouse chu aboncha keiva ahin tildoh ding. Revelation bung 20 chu isim a hile, hiche thu hi hoitah in akichen in ahi. Satan pa in hiche Jerusalem thah chu chu ding ahin ngaito tan, miho jouse chu sepai bangin ahin goldoh in, ahin tildoh in, hiche Jerusalem thah hi ilah lou le eiho dinga hi chance umlou ahi, ti dan in ama hin nasatah in miho chu Gog le Magog bangin ahin kigop khomsah in, chuchu ipi avetsah ham itile kipumkhatna dihlou pa chu ahin bol kit tauvin, hiche kipumkhatna dihlou chun amaho jouse chu ahin kipumkhatsah tan, hiche Jerusalem thah chu namphu a lah ding ahin ngaito lai tauvin, ahin um kimvel tauvin, Satan in ahin um kimvel uvin, amaho chu ahung kijon uvin, aboncha keivin New Jerusalem le mipi, mithengte ho ngahphul chu amahon ahin um kimvel tauvin ahi. Hitia ahin um kimvel lai tah u chun, vana konin mei le kan ahung khen, amaho chu akavan tauvin ahi. Hiche chu meidil kiti chu ahi. Chulai muna chu atoh dungjui cheh uva punishment akisan diu. Hiche lai muna chu amaho thu kitanpi dungjui cheh a chu akisan diu. A reward u chu hiche lai muna chu um ahitan ahi. Hiche chu suhmangna a thutan ahiloule gotna pehna a thutan chu ahitan ahi. Hiche chu amaho jouse hi tonsot a dinga suhmanga um ding ahitauvin ahi. Hiche chu Revelation bung 20 chang 9 chang 10na a chu imu thei hiuvin. Chule Malaki bung 4 chang 3na hin, "For the wicked shall be as under the sole of your feet." Nakengto noiya hi michonse ho jouse chu vutvai soh ding ahitauve, atin. Hiche lai muna hi michonse ho jouse chu aboncha keiva vutvai soh ding, vutvai asoh jou teng tahle Pathen in van thah le lei thah hoitah chu mithengte dinga ahin sem diu. Hiche lai mun chu Pathen chenna mun hung hi ding, chuteng tahle hiche lai muna chu tonsotna Pathen toh vantilte ho toh eiho chu ichen khom diu ahitan ahi. Hiche meidil chu hiche lai muna chu um ahin, judgment anukhah pen, Pathen thutanna nukhah pen ahitan, hiche chu michonse ho jouse kigotna mun chu ahitan ahi. Hiche meidil chu akichai teng ahile Pathen in van thah le lei thah chu ahin tundoh ding ahi. Chula kona imudoh theiu chu meidil aum naipon, meidil chu tonsotna ahipoi ti jong imudoh tha thei uvin ahi. Chuteng tahle hichea punishment mu ho jouse chu atoh dungjui cheh uva akisan diu hintin, meidil a chu akong sot um ding, akong chom ding ahi ti jong ihetdoh thei u ahiuve. Hiche lai meidil chu itiu chu ahitan, hiche lai muna chu sahem le sahem melchihna nei ho le michonse ho jouse, khangkhang a ho jouse chu mithengte ho mitmu le kelngoi nou mitmu a chu amaho chu meidil a chu go a um ding ahitauvin ahi. Ahinla hiche ho hi Pathen hin gotna, Pathen hi mi got Pathen ahipon, Pathen in amaho kigot sunga jong chu puhnatna le lhasetna jong anei ding ahin ahi. Ipi jeh ham itile Pathen hi ngailut Pathen ahin, hiche judgment chu aumlouva ahile chonset hi avel a hung pengdoh kit thei ding ahi jeh a chu, Pathen in hiche chonset le chonset bol ho jouse la pandoh pa chu tonsotna dinga asuhmang ding ahitan ahi. Israel ten Day of Atonement nikho le abol jiu banga chu kelcha khat ala uva, kelcha khat chu sacrifice abol uva, kelcha khat chun nampi jouse ngaidamna thu apoh a, nampi jouse thakhel a kithat ahi, chuchu nampi jouse ngaidamsah a chonset ngaidamna ahin. Hiche chu achai teng tahle thempu chungnung hung potdoh a, hiche kelcha khat chunga chu chonsetna ho jouse chu angah ma, hiche chu khopi pam langpeh a hung kinungle lou dinga, hichu hung kinungle talou ding, hiche lai muna chu athidan dinga kithahdoh pen chu, hichun avetsah chu Satan pa chonset hin pandoh pa chu avetsah ahi. Hiche lai mun chu ama dinga gotna sangpen kipehna mun chu ahitan ahi. Hijeh a chu tunia iga mu thei u chu thutanna hi phase thum in aumin, amasapen chu pre-advent judgment, chuchu Jesu Christa hung masanga thutanna che jing, 1844 a patna Jesu Christa hung kon chana che ding pen hi tua investigate kibol i document uva thu kikhol jing pa hi ahin, hichea witness a pang chu koi ham itile vantil ho ahin, thutan a pan chu Pakai Jesu Christa, chule kon preside abol ham itile Pa Pathen chu ahin, chule hiche lai muna chu koi ham accuse bol, koi ham mi ngohtu chu iti ahile Satan chu ahin ahi. Hiche chu hoilai muna ham itile vana houbuh thenga aumin ahi. Chule abana thutanna hi anina, phase nina chu millennial judgment akitin, millennial judgment chu kum 1000 lenggam sunga, kum 1000 vaihop sunga chu vana um ding ahin, chua chu ima jouse adih dihlou ho jong kiphotchen ding, chule Satan ho le michonse ho jouse jong thu kitanpeh, achan diu dungjui cheh a kisempeh ding ahiuvin ahi. Ajona kei chu athumna thutanna chu ipi ham itile, michonse ho jouse ajona kei a thutanna, suhmanga thutanna chu ahitan ahi. Amaho chu meidil a kigona diu thu kitanna pa chu ahitan ahi. Tunia isei thei chan u chu hichan chu hitan tin, Pathen in ave jouse le ngai jouse phattheina boh uvin tin, ijemtia dohnom nanei uva ahile phat jouse a nahet chen lou ho dohna le answer adonbutna pe dingin akium jingin, phatseh a nei kihoupi thei u ahi ti chu kasei nom in tin, Pathen in naumpi jing tahen, kakipah e.